translate gorídde koumor muúntu hotá iín rakí didde. Íbattu zettót fusár loiyé, kemor mazé en en gorédde, iín tuáñra kiyólla en en gorór, en uggúa báiye zettót fusár loiyé, íbaye baraye ras zuwab diyé dé fura koume zaniba, bos bái endilla zana táit fare. Hóde añára koumor muúntu giílam, koumoré añáráre buzáibálla, koume añáráre nomaner, aññí hóde tún alok ói giyói. Aññí ham inor mazé nái, añár tonzim zibá así bála aññí así, añár fuain sáin de hamar de foicá goríle aññí ín loi onor dhíla solir. Hóde ere ziín gorér, gorá bar, íbaye hoitó saádde yían hotá, hotár moksód óiye de yían. Ere kemor mazé ziín ocánti, mara dóra, e ham iín ziín gorédde hone, en fusár loiyaré hóde iín Daktor Yunus, íba óilde iínor tamám ham iínor ki? Godfather. Kemor mazé zedukkún hamor iínor godfather, main hókumotor sátar mazé Arusulla bóli hókumotor levelor mazé zedukkún ham gorá forer, Daktor Yunus dóla dari loi, kualor mazé zoçaiccí diba ariyé, hala zot. Íbaye iín gorábar. Íbar lamattú sair zon asé. Aippa Yaba Tebol, Kukulinja, Pamar fua, íbar zamai, Yunus, Mastor Yunus, iín. Ítara Daktor Yunusor kiyar mazé, kabaror mazé, e ham iín tará 5000 gua manúic toiyar goijjé hoódde tará niz baze hoiyé de endilla fúna giyé. Tóile buzá zadde, dahá zadde hálote, tóile iín ziín ham ór gorér kemor mazé, iínor murubbi óilde manúic iína. Manúic honnín iína. E ziín nam dóijjiya, Daktor Yunus, Daktor Yunus zamai, Kukulinja, Aippa, ítara Bangladecor Cottogaramor hókumotor hár diparor mazé ítarar rusuk taalluk, hát taallukat bicí asé. Yíanor mazé honó cúba nái. Tóile buzá zar, dahá zar, ítara manúic iínolla, onará ze lekíba lekó, zattún news goittó mone hoó goró, kintu alomi sátar mazé manúic iín óilde Ruáingga koumor ki? Há? Ruáingga koumor katel ókkol. Iín ziín fuain sáin kemor mazé banai, ítara tiañ de. Ítarattú bajet asé. Ítara duniyar hairiya welfare hamottú tará sairó mikáttun bajet tane. Bajet taráre de, maincé de, dhoóñr dhoóñr maincé de. Ze Ruáingga koumor katel ókkol asé, iíne de ítarar bajet. Tóile iín gorór moksód óiye de ítarattún ze uggúa yaba tabletor lain asé, ibá kúla, ibá kúli táiballa, ibá tarár loiyóre ham iín solibálla. Noóile taráttu kemp loiyóre ki taallukat asé? Tóile kemp loi taallukat uánttu asé de, yaba tabletor ham ziín asé, iínor rasta kúla táiballa, e manúic ziín nam dóijjiye, iínor ham óiye de yían. Ere tuáñrattú kessú báfa no foribó, zattén tar gordanat di boóriye Bangladece. Bangladecor zedukkún diparti or mazé asé, ítara beggún monmoicca gorí hánne, Ruáinggar fiçór ottún, ítara beggún bála gorí zane, gom honnúa, hóraf honnúa, kintu zattén tar gordanat di ham bon gorí féler. Ehón duniyar alomi sátar mazé sibi sabi dóille hoóde Ruáinggare Ruáingga maijjé engó. Cóntaras ókkole maijjé hon, ó yar agottú video clip uggúa hoóile ítara no fúno né? Cóntaras ókkole Ruáinggare iín maijjé de bóle. Cóntaras íbar nam nái né, nam nohór. Kiyólla nohódde, ere Cottogaram dóriyoré, e Koksbazar elaka ziín manúic asé, EPPN, iín beggún, iínor mazé cáraka asé, iínottú faida gorédde er bútore. Tóile Bangladecor zedukkún student, moloi sáb, madarasar mastor, tarfore pablik báiyain, hókumot ókkol, hókumotor sáte ma asé de báiyain ókkol. E ciccán onará buzí loo de honnán, kemor mazé Awami Ligor hókumot asé. Kemor mazé Awami Ligor hókumot, ziín cóntaras hókumot accíl, tuáñra bodoilló fán lagedde, kemor mazé bodola no. Tóile ziín APPM fulic asé, iín Indiyar ror ham goré ódode. Borabor RAWr ham gore. Tóile RSOr namor ziín cán tará, Dhaktor Yunus tará ziíne banai diyé, sairzon nam dóijje de iíne, iín ódode Indiyar RAWr ham gorédde kemor mazé Bangladecór uore. Kintu Bangladecór maincóttun, báiyaindóttun, murubbi ókkolóttun ekká buzí fari baade cisi anomma amol goitté, amol gorí nofaredde yían óilde somosya. Kintu Bangladecór ehóno Awami Lige, Awami Ligor hókumot kemor mazé kaim asé, cán tará zedún asé, iín Indiyar ódode laiggá asé. Kubi ne ki hodún Samma parti uggúa zibá asé, ó Bangladecór murar saidor, íbar ham iín. Itará óilde, RSO óilde, ítarar loi ki zein uggúa, gem uggúa. RSO, Bangladecór murar saidor giya asé de, Fotobor Cottogram asé de, Samma Murun Sak ókkol asé de, iín loiyóre, RSO loiyóre, uggúa, Indiya loi uggúa, ó Bormar bútore Rekhain sontaras Mok asé de, iín loi beggún loi uggúa. Iín Hotá buijjó niya? Tui tará mouka íba mazé yían hásil gora noforibó né? Hoddúr foijjonto gorí farer, yían saári giyé de eri Allaye. Zalimi hórkot hodin gorí faros, ó bonda, tui gorí lo, en hoddé eri. Allattú zikká goittó mone hoó ikká goríbo. Hotá no buzó? Ítarare azab dito mone hoó, sáza dito mone hoó, zillot goittó mone hoó, zikká goittó mone hoó, yían Allar átot. Añára tuáñrar átot no. Añárar átot mazé Allaye, añárar átot mazé hedayot no de. Tóile añára hedayot faiyum hoçé? Allattú zedin monso, edin hedayot dibo de, eçé bútore no dibo. Kúb magi faribá. Allah hedayot de, RSOre hedayot de, Allah RSOre hedayot de, Allah RSOre hedayot de. Kúb magi faijjum. Lekin Allattú zodi se monsa no de óile Allaye honodin hedayot no dibo. Ar uáno asé wa, Allaye zalemore to hedayot no dibo hoiyé, ítara zalemottú baró zalem de, yían dehá zar kiyá, gura gura nabalok masum bacca ókkol mari feler, nabalok maiyafuain feler, amildar maiyafuain mari feler, bura buri mari feler, zuan mari feler. Tui zaleme to no gore endilla. Israel udde endilla, dadi kene Israel ar hon bec kom asé, Israele mare dega za gura fuainnun. Tui itara yó en gorer, tui Israel loi Israel ar hono forok asé né, ekka bafi so. Yián añárar uore emtahan, kiyá? Añára aij foijjonto ettefak ói no fari, ettehad ói no fari, ettefak, ettehad añárar bútore nai de, añárar bútore de asé bálar hókum buraittú ruká nai de, Allaye iín de asé ki na hoó zalem ókkol mosolot gorí diyé de, añárattú buzá forot diya. En ottót dec báñgi, gór duar, só-sompotti, mal fottor, suna, sandi, oton foijjonto eri diyé daiya gelam boi terfalor tole. Eçe aiyóne goródde ki fatafati, eçe aiyóne goródde ki tablet biyari, eçe ai goródde ki maiyafuain biyari. Te Allaye hontú añáráre de asé ki na hoó nosorot goríbo bái, ekka soóna. Allaye rahám keéngorí, Allaye rahám kúb gorér, nogoittó bóli, tará zeéngorí de asé ki na hoó, tará hána hár, ham sára, horos sára azi 8 bosór furai giyé goi. Musa alaihissalamor koum ódde eto bosór no fa fán lagen. Musa alaihissalamor koumoré hocót bosór hábaiye hono hobo mon no soluwa hána, yián to hoi no farir. Tóile e Ruáingga koume mon no soluwa hána hát diye aiya. Tar baade yó tará Allar torof no zurer, Allar torof ruju noór. Mane, Allar rastar ruju de asé ki na, taráttu diyan nái. Taráttu ki, tinnúa sairgúa beçi loon, aiyaci gorón, fua fuçon, tarár ham óilde yián. Hotá buijjó né? Mog Bormaye ki gorér? Ruáingga koume ki gorér? Malaysia, Indonesia, Thailand zargói, de asé ki na hoó, adá mori zargói, adá de asé zulumot fori giyói, adá de asé ki na kul dóijjoi, endilla. Aijja ho bosóror? Dec sári no zaiyó, dec sári no zaiyó, maa boin ókkol dec sári no zaiyó, maiyafuain agottú zagói. Zendilla zar endilla zulum hár, zendilla zar endilla morer, zendilla zar endilla dhufer. One faáre hái feler, doriya hái feler, rasta hái feler, dalale hái feler, hókumote hái feler. Tóile iín Azarailor honó de asé ki na hoó duc di no faribó. Allaré honó duc di no faribó. Allaye demak diye añárare. Mane, Allaye hoiye niki, sañtiya bodu toriye de asé kina hó doriyat dubi mori zogói, en hoiye niki? Añára fiyol hóraf de none duk faidde. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah zoldi tu zoldi hedayot de. Ar hedayot de dito mone no hoó de óile Allah eçe añára goribar kissú nai. Tor faisala tui zikká mone hoó ikká gor Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.